السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. Kita sambung bacaan kitab Kisah Para Nabi, buka surat 73. Masih lagi tentang kisah Khidir alaihissalam. Tajuknya Rasulullah berkisah tentang Khidir, masih tajuk tu lagi. 73. Al-Hafiz Abu Hasan bin Munada menyatakan setelah menyebut hadis Anas di atas, para ahli hadis sepakat bahawa hadis tersebut sanadnya mungkar dan matanya juga cacat. Terlihat jelas hadis ini buatan belaka, hadis palsu lah. Hadis palsu cerita yang sebelum ni kan. Kalau cerita dia merujuk kepada hadis kisah surat sebelum tu, hadis riwayat Ibn Asakir, ya. Yang disebut suatu malam Khidir datang lalu mendengar Nabi SAW berdoa, "Ya Allah, tolonglah aku untuk melakukan sesuatu yang bisa menyelamatkan aku dari apa yang aku takutkan. Kurniakan kerinduan orang-orang soleh padaku agar aku merindukan apa yang mereka inginkan." Khidir kemudian mengutus Nabi balik untuk menemui Rasulullah. Khidir berkata, temui beliau, ucapkan salam kepada beliau, lalu katakan kepada beliau, sungguh Allah telah melebihkanmu di atas para Nabi seperti yang melebihkan bulan di atas bulan-bulan atau bintang-bintang yang lain lah, dan melebihkan umatmu di atas seluruh umat seperti yang melebihkan hari Jumaat di atas hari lain. Hadis ini palsu, hadis palsu kan. Itu saya dimasukkan di sini. Terkait yang diriwayatkan oleh Al-Hafiz Abu Bakar Al-Baihaqi, Abu Abdullah Al-Hafiz menceritakan kepada kami, Abu Bakar bin Balawai menceritakan kepada aku, Muhammad bin Bishir, teruslah sanad dia sampai kepada Anas bin Malik. Dia berkata, saat Rasulullah SAW wafat, para sahabat menatap beliau dengan tajam. Mereka semua menangis di sekitar beliau. Kemudian ada seorang berjanggut kelabu masuk, berbadan besar dan rupawan. Dia melangkahi pundak mereka lalu menangis. Setelah itu, dia menoleh ke arah sahabat-sahabat Rasulullah SAW lalu berkata, di balik setiap musibah pasti ada pelipur lara. Maksudnya penghibur lah. Pasti ada pengganti untuk apapun yang hilang. Pengganti untuk setiap orang yang menghilang. Untuk itu kembalilah kepada Allah dan memohonlah padanya. Dia melihat kalian tengah tertimpa musibah, maka kalian harus merenung, kerana orang yang benar-benar tertimpa musibah adalah orang yang tidak diberi hiburan atau musibah yang menimpa, ia kemudian pergi. Para sahabat saling bertanya satu sama lain, kalian kenal orang tadi? Abu Bakar menjawab, ya, dia saudara Rasulullah SAW, itu Khidir. Abu Bakar bin Abi Dunya meriwayatkan hadis ini daripada Kamil dan Talhah dengan mata yang sama. Rangkaian matan hadis ini berseberangan, maksudnya berlawanan dengan matan riwayat Al-Baihaqi. Selanjutnya, Al-Baihaqi mengatakan Ubaid bin Abdul Samad dhaif. Hadis ini sangat mungkar lah. Hadis ini mungkar sekali, maksudnya hadis sangat mungkar. Tak sahih. Sangat tidak sahih lah maksud itu. Saya Ibnu Katsir sampaikan. Ubaid bin Abdul Samad ini adalah Ibnu Ma'mar Al-Basri. Ia meriwayatkan daripada Anas dalam bentuk tulisan. Ibn Hibban Al-Uqayli mengatakan sebahagian besar riwayatnya palsu. Sebahagian besar riwayat Ubaid bin Abdul Samad ini riwayat dia kebanyakannya palsu lah. Imam Bukhari mengatakan hadisnya mungkar. Abu Hatim mengatakan hadisnya dhaif, mungkar sekali. Hadis sangat mungkar lah. Ibnu Adi mengatakan sebagian besar riwayatnya berkenaan dengan keutamaan Ali, dhaif dan berlebihan dalam penganut faham Syiah. Ia dhaif dan melampau lah dalam menganut faham Syiah. Ada dia. Orang Ubaid bin Abdul Samad. Asy-Syafi'i rahimahullah menyebutkan dalam musnadnya Qasim bin Abdullah bin Umar
memberitakan kepada kami daripada Ja'far bin Muhammad seterusnya lah. Dari kakeknya, dari Ali bin Husain, dia menuturkan saat Rasulullah SAW wafat dan tazkiyah berdatangan, mereka mendengar seseorang mengatakan di sebalik setiap musibah pasti ada pelipur lara, jadi penghibur. Ya, pasti ada pengganti untuk apapun yang hilang, pengganti untuk orang yang meninggal. Maka percayalah kepada Allah dan kepadanya. Orang yang benar-benar tertimpa musibah adalah orang yang tidak mendapat pahala atau musibah yang melimpah. Ali bin Husain kemudian bertanya, tahukah kalian siapa dia? Dia adalah Khidir. Syekh Al-Syafi'i Qasim Al-Umari perawi matruk. Maksudnya riwayat dia tak boleh diterima. Tak boleh dijadikan sebagai hujah. Ya, iaitu Qasim Al-Umari, Syekh kepada Al-Syafi'i. Ahmad bin Hanbal dan Yahya bin Ma'in mengatakan ia pendusta. Ahmad menambahkan pemalsu hadis. Dia ni suka buat hadis palsu. Qasim Al-Umari. Di samping itu hadis ini mursal. Hadis seperti ini tidak boleh dijadikan sebagai sandaran. Wallahu a'lam. Hadis ini juga diriwayatkan melalui jalur lain yang sama-sama dhaif daripada Ja'far bin Muhammad, dari ayahnya, dari datuknya, dari ayahnya Ali, dari Ali. Hadis ini tidak sahih. Abdullah bin Wahab meriwayatkan daripada seseorang yang bercerita kepadanya, ya, dari Muhammad bin Ajlan, dari Muhammad bin Munkadir, bahawa saat Umar bin Khattab tengah mensolati jenazah, dia mendengar suara mengatakan, tunggu dulu, semoga Allah merahmatimu. Umar mendengar orang tersebut hingga berdiri di saf. Dalam surat doanya, dia mengatakan, jika kau menyaksikannya itu pantas, kerana memang dia banyak menderhaka ilmu. Namun jika kau ampuni dia, memang sangat mengharap rahmatmu. Setelah jenazah dimakamkan, ini bukan jenazah Nabi SAW lah, jenazah orang lain. Setelah jenazah dimakamkan, ia mengatakan, beruntung bagimu wahai penghuni kubur, jika kau bukan pemimpin kaum, pemungut pajak, cukai lah, penjaga harta kekayaan, sekretaris, atau penjaga keamanan. Umar kemudian berkata, tangkap orang itu, kami akan menanyakan tentang doa dan kata-kata yang dia ucapkan tadi. Sebab ia kemudian menjauh hingga tak terlihat. Mereka melihat jejaknya seukuran satu hasta. Umar kemudian mengatakan, demi Allah, ia adalah Khidir yang pernah diceritakan Rasulullah SAW itu. Dalam riwayat ini, ada perawi yang tak diketahui, sanadnya terputus, dan hadis macam ini tidak sahih. Ini cerita-cerita karut, tak sahih. Ya? Kata Ibnu Katsir rahimahullah. Al-Hafiz Ibnu Asakir meriwayatkan daripada Al-Thawri, dari Abdullah bin Mahraz, dari Yazid bin As'am, dari Ali bin Abi Talib. Dia mengatakan, suatu malam aku memasuki Baitullah untuk tawaf. Tanpa kuduga, ada seorang bergelantungan di bawah kain Kaabah dengan mengatakan, wahai zat yang tidak disibukkan oleh satu suara untuk mendengar suara lain. Wahai zat yang tidak keliru meski banyak permintaan ditujukan padanya. Wahai zat yang tidak pernah jemu oleh desakan orang-orang yang meminta. Kurniakan dinginnya ampunanmu dan manisnya rahmatmu padaku. Aku pun berkata padanya, cuba kau ulangi lagi kata-katamu tadi. Ia berkata padaku, apa kau tidak mendengarnya? Ya, aku mendengarnya, sahutku. Dia kemudian berkata padaku, demi zat yang jiwa Khidir berada di tangannya, ia adalah Khidir. Tidaklah seorang hamba mengucapkan doa tersebut setiap kali selesai solat wajib, melainkan Allah pasti mengampuni dosa-dosanya meski sebanyak buih di lautan, sebanyak dedaunan pohon dan sebanyak binatang. Hadis ini dhaif, lemah. Kerana adanya Abdullah bin Muharriz, hadisnya tidak dijadikan hujjah oleh para ahli hadis, yang matruk. Dan Yazid bin Asam tidak berjumpa Ali. Hadis seperti ini tidak sahih. Wallahu a'lam. Ini kata Imam Ibnu Katsir rahimahullah. Kemudian Abu Ismail At-Tirmizi meriwayatkan, Malik bin Ismail bercerita kepada kami, Salih bin Abu Aswad bercerita kepada kami dari Mahfuz bin Abdullah Al-Hadrami. Dari Muhammad bin Yahya, ia berkata, saat Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu tengah tawaf di Kaabah, ia melihat seorang bergelantungan di kain Kaabah. Ia mengucapkan, wahai zat yang tidak disibukkan oleh suara untuk mendengar suara lain. Wahai zat yang tidak keliru meski banyak permintaan ditujukan padanya. Wahai zat yang tidak pernah jemu oleh desakan orang-orang yang meminta.
kurniakan dinginnya ampunanmu dan manisnya rahmatmu padaku. Ali kemudian berkata padanya, hai hamba Allah, cuba kau ulangi lagi kata-katamu tadi. Kak Cik tutup mikrofon ya. Ali kemudian berkata, padanya, wahai hamba Allah, cuba kau ulangi lagi pada kata-katamu tadi. Dia berkata kepada Ali, apa kau tidak mendengarnya? Ya, aku mendengarnya, so Ali. Kemudian dia berkata kepada Ali, bacalah doa tadi setiap kali selesai solat demi zat yang jiwa Khidir berada di tangannya. Meski kau memiliki banyak dosa sebilangan bintang di langit dan sebanyak rintik hujan, banyak kerikil tanah di bumi, dan semuanya diampuni dalam sekejap mata. Riwayat ini juga terputus dan dalam sanadnya ada perawi yang tidak dikenali. Ini juga tidak sahih. Wallahu a'lam. Ibnu Jauzi juga meriwayatkan hadis ini daripada jalur Abu Bakar bin Abi Dunya. Yaqub bin Yusuf bercerita kepada kami, Malik bin Ismail bercerita kepada kami. Ibnu Jauzi menyebutkan matan serupa. Setelah itu yang mengatakan sanad hadis ini tidak diketahui dan terputus. Dalam hadis ini tidak ada petunjuk yang menyebutkan bahawa orang tersebut adalah Khidir. Al-Hafiz Abu Qasim bin Asakir menuturkan, Abu Qasim bin Husain menceritakan kepada kami, Abu Talib Muhammad bin Muhammad cerita kepada kami, Abu Ishaq Al-Muzakki memberitakan kepada kami, Muhammad bin Ishaq bin Huzaimah cerita kepada kami, kan? Sebut sana ada panjang sampai kepada Ahmad bin Yazid juga, dia mengemblak hadis kepada kami di Abadan, Amr bin Hasim, panjang sana dia, kita baca sampai kisah dia. Okay. Bawah tu, Khidir dan Ilyas setiap tahun bertemu pada musim haji. Keduanya saling mencukur rambut secara bergantian. Keduanya lalu berpisah dengan mengucapkan kalimah-kalimah berikut. Dengan nama Allah, apa pun yang dikehendaki Allah pasti terjadi. Ini dia. Kan? Ini juga tidak, ini semua riwayat yang tidak sahih ni kan. Cuma kita kasih disebut sini untuk kita tahulah yang biasa apa nama disebut oleh orang ramai kan, ada tentang Khidir ni kebanyakan adanya dhaif dan palsu lah. Jadi keduanya lalu berpisah dengan mengucapkan kalimah-kalimah berikut. Dengan nama Allah, apapun yang dikehendaki Allah pasti terjadi. Tiada yang mendatangkan kebaikan selain Allah, apapun yang dikehendaki Allah pasti terjadi. Tiada yang memalingkan keburukan selain Allah. Apapun yang dikehendaki Allah pasti terjadi. Semua nikmat berasal daripada Allah. Apapun yang dikehendaki Allah pasti terjadi. Tiada daya dan kekuatan selain kerana pertolongan Allah. Atha meneruskan. Ibnu Abbas selanjutnya berkata, siapa yang membacanya 3 kali pada pagi dan sore hari, Allah menghindarkannya daripada musibah tenggelam, kebakaran dan pencurian. Atha mengatakan, aku kira Ibnu Abbas juga mengatakan, Allah menghindarkannya daripada syaitan, penguasa zalim, ulah dan kalajengking. Baik. Daruqutni menuturkan dalam Al-Ifrad, kitab dia lah. Hadis ni gharib, ganjil, bersumber daripada Ibnu Jurayj. Tidak ada yang meriwayatkan hadis ini daripada Ibnu Jurayj selain syekh tersebut. Maksudnya Husain bin Razid. Hadis ini juga diriwayatkan daripada Muhammad bin Katsir Al-Amdi. Meski demikian, Al-Hafiz Abu Ahmad bin Adi mengatakan ia tidak dikenal, tak diketahui. Al-Hafiz Abu Ja'far Al-Muqaili mengatakan ia tidak diketahui dan hadisnya tidak terjaga. Abu Hasan bin Munada mengatakan hadis ini lemah kerana adanya Hasan bin Razin. Ibnu Asakir juga meriwayatkan hadis serupa daripada jalur Ali bin Al-Hasan Al-Jahdami, dia pendusta. Dia ambil riwayat daripada Dhamrah bin Hubayb Al-Maqdisi daripada ayahnya, daripada Ala bin Ziyad Al-Qushairi.
dari Abdullah bin Hasan dari ayahnya, terus kita sini sampai kepada Ali, dari riwayat yang marfu', dia mengatakan setiap hari Arafah Jibril, Mikail, Israfil dan Khidir berkumpul di Arafah. Perawi menyebutkan hadis secara panjang lebar namun palsu. Dan sengaja tidak kami sebutkan, alhamdulillah. Jadi hadis banyakkan tentang Khidir ini palsu lah. Dhaif dan palsu. Paling rendah teramat dhaif lah. Ibn Asakir meriwayatkan daripada Jalul Hisham bin Khalid. Ya. Sampai kepada tu, habis anak tu. Ilyas dan Khidir berpuasa pada bulan Ramadan di Baitul Maqdis. Keduanya menunaikan haji setiap tahun. Puasa pada bulan Ramadan di Baitul Maqdis. Habis itu maknanya pupuk Palestin kenal dengan Israel itu buat apa? Keduanya menunaikan haji setiap tahun. Minum air Zam-Zam. Setelah sekali tegukan yang cukup. Menahan lapar dan dahaga hingga tahun depan. Minum seteguk air Zam-Zam dah tak dahaga dah sampai tahun depan. Juga hadis palsu. Ya, contoh-contoh melaut banyak disebut ni kan. Dalam riwayat-riwayat ni. Oleh pemalsu hadis. Ibn Asakir meriwayatkan Walid bin Abdul Malik bin Marwan, pendiri Masjid Jami' Damaskus. Suatu ketika ingin beribadah dalam masjid, ia kemudian memerintahkan para pengawal untuk mengosongkan masjid. Mereka melaksanakan perintah khalifah. Pada malam hari, Walid bin Abdul Malik masuk masjid melalui pintu Sa'ah. Ternyata dalam masjid ada seorang yang tengah solat, tepat antara dia dengan pintu Khadra. Walid kemudian berkata pada para pengawalnya, bukankah kalian sudah aku perintahkan untuk mengosongkan masjid? Para pengawal menyahut, wahai Amirul Mukminin, dia itu Khidir. Setiap malam dia datang untuk solat di sini. Ini cerita ni kita tengok pun dari sudut matan zahirnya pun dah pelik dah. So mana boleh halau orang keluar dari masjid? Dia seorang yang nak beribadah dalam masjid tu kan. Ini pelik. Ibn Asakir juga menuturkan Abu Qasim bin Ismail bin Ahmad memberitakan pada kami, Abu Bakar bin Tabari memberitakan kepada kami, itu yang sanad sampai kepada Rabah bin Ubaidah. Dia berkata, aku melihat seorang berjalan bersama Umar bin Abdul Aziz dengan memegang tangannya. Aku kemudian berkata dalam hati, dia pasti punya suatu keperluan. Selesai solat, aku bertanya kepada Umar, siapa tadi yang memegang tanganmu? Umar bertanya, apa kau melihatnya, wahai Rabbah? Ya, jawabku. Umar berkata, aku kira dia orang saleh. Dia itu saudaraku Khidir. Dia menyampaikan berita gembira pada aku, pada suatu hari nanti aku akan menjadi pemimpin dan aku berlaku adil. Ini juga kaul. Kan? Kita boleh cerita benda gaib semua ni. Jadi. Syekh Abu Faraj Ibn Jawri menyatakan, Ar-Ramli tertolak di kalangan ulama hadis. Abu Hasan bin Munada mengkritik tajam pemrah. Ya. Jadi sini dia kata, selanjutnya Ibn Jauzi meriwayatkan melalui sejumlah jalur lainnya daripada Umar bin Abdul Aziz bahawa dia pernah berkumpul bersama Khidir. Hanya satu saja Ibn Jauzi menyatakan semua jalur tersebut adalah baik. Ini semua contoh-contoh tidak sahih ni. Tapi kita baca untuk tahu, nanti mana tahu ada orang viral kisah Khidir dan sebagainya kan. Itu semua kisah tak sahih. Bahkan kisah palsu. Kemudian kata Ibn Asakir juga meriwayatkan Khidir pernah berkumpul bersama Ibrahim At-Taimi, Sufyan bin Uyainah dan sejumlah kalangan lain yang tidak bisa disebutkan satu persatu. Kita tahu. Kemudian riwayat-riwayat dan kisah-kisah inilah yang menjadi tumpuan kalangan yang berpendapat bahawa Khidir masih hidup sampai sekarang. Tapi riwayat ni semua dhaif. Kan? Yang kita sebut tadi paling kurang dia amat dhaif. Paling teruk palsu lah. Yang direka-reka oleh orang. Semua hadis marfu' terkait Khidir dhaif sekali, maksudnya teramat dhaif, lemah. Teramat lemah. Tidak bisa, tidak boleh dijadikan hujah dalam agama. Ya. Kisah-kisah Khidir juga sebagian besarnya adalah dhaif, lemah, sebagian besar. Ujung-ujungnya kisah seperti sahih jika sanadnya sampai kepada orang yang tidak maksum, seperti sahabat dan lainnya. Kalau sahabat saja keliru, yang ini tersalah. Kalau sahabat saja boleh jadi tersalah. Wallahu a'lam. Tersalah mendengar dari Rasulullah SAW.
Abdul Razak menuturkan, Ma'mar memberitakan kepada kami dari Zuhri, Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah mengabarkan kepada aku bahawa Abu Sa'id berkata, Rasulullah SAW menyampaikan kisah panjang kepada kami tentang Dajjal. Dajjal ni betul lah, dia akan zahir nanti. Di antara yang beliau sampaikan, Dajjal muncul. Haram baginya memasuki jalan Madinah. Lalu orang terbaik, atau salah satu yang terbaik saat itu keluar menghampirinya. Lalu berkata, aku bersaksi bahawa engkau adalah Dajjal yang pernah disampaikan Rasulullah SAW kepada kami. Dajjal lalu berkata, bagaimana menurut kalian jika aku membunuh orang ini lalu aku hidupkan dia? Apakah kau masih meragukan tentang aku? Tidak, jawab mereka. Dajjal kemudian membunuhnya lalu menghidupkannya lagi. Setelah itu ia berkata, saat Dajjal menghidupkan orang tersebut, demi Allah, aku sekarang jauh lebih mengerti tentangmu. Dajjal kemudian bermaksud untuk membunuhnya, tapi tidak mampu. Kan? Cerita ni betul lah, tapi dia pun nak sabitkan orang tu adalah Khidir. Ini juga tak betul. Ma'mar mengatakan, sampailah riwayat kepada aku leher orang tersebut dilindungi lempengan perunggu. Sampailah riwayat kepada aku bahawa orang yang dibunuh dalam tanda hidupkan oleh Dajjal tersebut adalah Khidir. Kata Ma'mar. Hadis ini ditakhrij dalam kitab Sahihain dari hadis Zuhri dengan matan yang sama. Hadis Dajjal tadi kan? Bukan hadis Khidir tu. Dajjal tadi. Tapi dia pun nak dia pun nak sabit bahawa yang kena bunuh tu Khidir. Tapi itu hanya sabitan yang tak disertai dengan dalil. Abu Ishaq Ibrahim bin Muhammad bin Sufyan Al-Faqih meriwayatkan daripada Muslim. Benar bahawa orang yang dimaksud adalah Khidir. Perkataan Ma'mar dan lainnya, sampailah riwayat kepada aku dan sebenarnya tidak ada hujahnya. Sebagian matan hadis menyebutkan Dajjal, kemudian mendatangkan seorang pemuda belia, lalu ia dibunuh. Kan? Kata-kata perawi, ia bercerita kepada kami dari Rasulullah SAW tidak mengharuskan disampaikan secara Rasul, secara langsung oleh Rasulullah SAW, tapi cukup diriwayatkan secara mutawatir. Hadis tentang Dajjal itu betul lah, mutawatir kan? Tapi bukan hak dibunuh tu Khidir. Tengok. Peringkat bawah tu, peringkat yang kedua. Syekh Abu Faraj Ibn Jauzi dalam bukunya Ujalatul Muntazir fi Syarh Halatil Khidir menyebutkan sejumlah hadis marfu' terkait kisah Khidir. Selanjutnya, Ibn Jauzi menjelaskan semuanya maudhu', ni semuanya palsu. Palsu semua. Ibn Jauzi juga menyebutkan sejumlah asar daripada sahabat, tabi'in dan generasi berikutnya. Lalu ia jelaskan semua sanadnya dhaif dengan menjelaskan kondisi dan status para perawi yang tidak dikenal. Ibn Jauzi menjelaskan dan memberikan kritikan dengan bagus sekali. Sementara kalangan yang berpendapat bahawa Khidir sudah meninggal dunia seperti Imam Al-Bukhari, Ibrahim Al-Harbi, Abu Hasan bin Munada, dan Syekh Abu Faraj Ibn Jauzi. Ibn Jauzi memperkuat pendapat ini dan mengarang sebuah buku terkait masalah ini yang ia beri judul Ujalatul Muntazir fi Syarh Halatil Khidir. Ibn Jauzi menyebutkan sejumlah dalil. Pertama, dia ambil firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Anbiya ayat 34. Jadi surah Al-Anbiya ayat 34. Surah Al-Anbiya ayat 34. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مات فهم الخالدون. Dan kami tidak menjadikan hidup abadi bagi seseorang manusia sebelum engkau, wahai Muhammad. Maka jika engkau wafat, maka apakah mereka akan kekal? Ini satu dalil yang mengatakan Khidir dah mati. Kan? Jika Khidir manusia, tentu termasuk dalam cakupan ayat ini dan tidak bisa dikhususkan tanpa adanya dalil yang sahih. Menurut hukum asal, keabadian Khidir tidak ada hingga ada dalil yang menyebutkan seperti itu. Sementara dalam hal ini tidak ada dalil daripada Rasulullah yang mengkhususkan Khidir alaihissalam. Keduanya dalil dalam surah Al-Imran ayat 81. Surah Al-Imran, kita tengok ayat 81.
Satu, itu tentang ni. Ayat 81. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Okey. Ini ayat dia, saya tak jumpa ayat dia. Ya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم كتاب من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Tengok. Dan ingatlah ketika Allah mengambil perjanjian daripada para nabi. Sungguh apa saja yang aku beri, apa saja yang aku berikan kepadamu berupa kitab dan hikmah. Kemudian datang kepadamu seorang rasul yang membenarkan apa yang ada padamu. Nescaya aku akan sungguh-sungguh beriman kepadanya. Nescaya kamu akan sungguh-sungguh beriman kepadanya dan menolongnya. Allah berfirman, apakah kamu mengakui dan menerima perjanjianku terhadap yang demikian itu? Mereka menjawab, kami mengakui. Allah berfirman, kalau begitu, saksikanlah hai para nabi dan aku menjadi saksi pula bersama kamu. Al-Imran 81. Ibn Abbas mengatakan, tidaklah Allah mengutus seorang nabi melainkan pasti mengambil perjanjian darinya. Jadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus lalu ia masih hidup. Dia akan beriman, ya, dia akan beriman dan membela beliau. Kalau Khidir masih hidup, dia akan beriman kepada Nabi SAW. Dia akan membela Nabi SAW. Kalau dia masih hidup. Ya. Lalu Allah memerintahkan setiap Nabi untuk mengambil perjanjian daripada umatnya. Jika Muhammad diutus lalu mereka masih hidup, mereka akan beriman dan membela beliau. Imam Al-Bukhari meriwayatkan asar ini daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Seterusnya kata Ibn Katsir bawah ni, jika Khidir seorang Nabi atau wali, ya, tentu termasuk dalam perjanjian ini. Jika dia masih hidup pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentu yang paling mulia baginya adalah mengikuti beliau sallallahu alaihi wasallam. Beriman pada apa yang Allah turunkan pada beliau, bela beliau agar tidak ada musuh yang bisa mencapai beliau. Jika Khidir itu wali, tu dia kata Abu Bakar Siddiq lebih mulia darinya. Dan jika Khidir Nabi, maka Nabi Musa itu lebih mulia darinya. Ya, ini dia. Imam Ahmad meriwayatkan dalam musnadnya, Syuraih bin Nu'man bercerita kepada kami, Hashim bercerita kepada kami, Mujalid bercerita kepada kami, dari Ash-Sha'bi, dari Jabir bin Abdullah, Rasulullah SAW bersabda, demi zat yang jiwaku berada di tangannya, andai Musa masih hidup, dia tidak bisa berbuat apapun selain dia mengikuti aku. Apa yang disampaikan Nabi SAW di atas bersifat qat'i, yakni pasti, mesti. Dan diketahui secara pasti dalam agama. Kalau Nabi Musa masih hidup, Nabi Musa bukan nak ikut Nabi. Bertambah Khidir. Kalau dia ikut, dia kena ikut Nabi SAW pula.
Ayat-ayat di atas menunjukkan andai seluruh Nabi hidup pada masa Rasulullah SAW, mereka semua harus mesti mengikuti beliau. Tunduk pada perintah-perintah beliau juga. Syariat-syariat beliau secara umum. Mereka ikut semua. Seperti halnya pada malam Isra', Nabi SAW berkumpul bersama seluruh Nabi alaihimussalatu wassalamu ala nabiyina salawatullahi wassalamu. Beliau berada di atas para Nabi. Selanjutnya ketika mereka semua turun bersama beliau di Baitul Maqdis, dan waktu solat tiba, Jibril berdasarkan perintah daripada Allah memerintahkan beliau untuk mengimami para Nabi. Nabi SAW mengimami mereka di wilayah kekuasaan dan tempat mereka berada. Dia menunjukkan Nabi SAW adalah imam terbesar, Rasul terakhir yang mulia dan terdepan. Di sini disebut mana ketika Nabi turun yang Nabi solat dengan para anbiya tu kan disebut di sini, kata Ibnu Katsir rahimahullah. Kat tadi yang baris yang keempat tu. Selanjutnya ketika mereka semua turun bersama beliau di Baitul Maqdis malam Isra' tu kan. Dan waktu solat tiba, Jibril alaihissalam berdasarkan perintah daripada Allah memerintahkan beliau untuk mengimami para Nabi. Nabi SAW mengimami mereka di wilayah kekuasaan tempat mereka berada. Dia menunjukkan Nabi SAW adalah imam terbesar, Rasul terakhir yang mulia dan terdepan. Jika hal di atas sudah diketahui dan tentu sudah maklum bagi setiap mukmin, dapat diketahui bahawa andai Khidir masih hidup, tentu ia termasuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk orang yang mengikuti syariat beliau. Harus seperti itu, tidak bisa yang lain. Kemudian Isa putra Maryam kalau turun pada akhir zaman nanti, kan, memutuskan perkara berdasarkan syariat suci ini, syariat Nabi Muhammad SAW, dan tidak menyimpang dari syariat Rasulullah SAW. Padahal Isa adalah salah satu dari 5 Rasul Ulul Azmi, Nabi terakhir kalangan Bani Israel. Dan seperti diketahui tidak ada riwayat yang didukil dengan sanad sahih ataupun hasan yang memuaskan yang menunjukkan bahawa Khidir pernah berkumpul bersama Rasulullah SAW barang sehari pun. Tak ada riwayat yang sahih. Atau ikut dalam salah satu peperangan Rasulullah SAW. Ini tak pernah ada dalam riwayat yang sahih. Saat perang Badar, Rasulullah SAW dalam doa yang beliau panjatkan kepada Rabb Azza wa Jalla memohon pertolongan dan kemenangan kepadanya atas orang-orang yang ingkar kepadanya. Ya Allah, jika golongan ini binasa, kau tidak akan disembah lagi di bumi. Termasuk dalam golongan yang dimaksud adalah para pemimpin kaum muslimin saat itu. Juga para pemimpin malaikat, bahkan termasuk Jibril. Serta disampaikan Hasan bin Sabit radhiyallahu anhu dalam salah satu bait syair gubahannya, dia disebut-sebut sebagai bait syair terbaik yang pernah dituturkan orang Arab. Dia kata apa? Terjemahannya, di dekat sumur Badar ada golongan terbaik datang. Kalau golongan terbaik datang, Jibril dan Muhammad berada di bawah panji kami. Ya, kata Hasan bin Sabit. Andai Khidir masih hidup, tentu akan sangat mulia baginya dan menjadi sejarah peperangan terbesar baginya jika ikut berdiri di bawah panji tersebut. Qadhi Abu Ya'la Muhammad bin Husain bin Farra Al-Hambali, sebahagian sahabat kami ditanya tentang Khidir. Apa dia sudah mati? Ya, jawabnya. Abu Ya'la mengatakan, riwayat yang sama juga sampai kepada aku dari Abu Tahir bin Ghabari. Dia berkata saya mengemukakan alasan. Andai Khidir masih hidup, tentu datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Riwayat ini dinukil dari Ibnu Jauzi dalam Al-Ujalah. Bantahan. Khidir hadir dalam semua peperangan Rasulullah SAW. Hanya saja tidak ada yang melihatnya. Ini kalau ada orang bantah lah. Dia kata macam tu. Jawapan macam mana nak jawab? Jawapannya, menurut hukum asal, kemungkinan yang tidak bisa dipastikan kebenarannya seperti ini tidak boleh dijadikan dalil yang mengkhususkan dalil-dalil umum. Hanya berdasarkan dugaan-dugaan tidak berdasar. Ini jawapannya. Kalau orang bantah kan, jawapannya itulah. Ya, dia kata nak datang tapi tak nampak, orang tak nampak. Mana boleh anggar-anggar ataupun andai-andai macam tu. Jadi, di samping itu, kenapa Khidir harus menyembunyikan diri? Padahal menampakkan diri jauh lebih besar pahalanya.
lebih mengangkat derajatnya dan lebih memperlihatkan mukjizatnya. Ini semua jawapan. Selanjutnya, jika Khidir tetap hidup sepeninggal beliau, tentu menyampaikan hadis-hadis nabawi dan ayat-ayat Al-Quran, mengingkari hadis-hadis dusta, riwayat-riwayat yang terbalik, pandangan-pandangan bid'ah dan fanatisme golongan. Tentu ikut serta berperang bersama kaum muslimin, ikut hadir dalam solat berjemaah dan solat Jumaat, memberi manfaat dan menangkal mara bahaya daripada kaum muslimin yang akan dilancarkan musuh. Sekarang ni kan, orang Islam di Palestin kena tepuk. Bila Khidir ada, sebab tak keluar. Memperkuat para ulama dan hakim, menegaskan dalil dan hukum. Tentu lebih baik baginya daripada harus berkelana di pelbagai penjuru kota, berjalan ke padang-padang luas dan berbagai negeri, berkumpul dengan orang-orang yang tidak jelas, dijadikan sebagai pemimpin sekaligus juru bicara bagi mereka. Setelah pemaparan sejelas ini, kami sampaikan tak patut bagi siapa pun bersikap abstain. Allah memberi petunjuk kepada siapa pun yang ia kehendaki menuju ke jalan yang lurus. Dalil lainnya disebutkan dalam kitab Sahihain dan lainnya daripada Abdullah bin Umar. Suatu ketika Rasulullah SAW solat Isya. Selesai solat, beliau menyampaikan, tahukah kalian tentang malam kalian ini? Sungguh dalam 100 tahun ke depan, tak seorang pun yang ada di muka bumi saat ini masih hidup saat itu. Jelas semua orang mati. Riwayat lain menyebutkan tidak ada mata yang berkedip. Ibnu Umar mengatakan orang-orang yang kaget. Orang-orang kaget oleh kata-kata Rasulullah SAW. Ini maksud beliau. Generasi beliau sudah tidak ada lagi setelah 100 tahun berikutnya. Habis. Matilah generasi itu. Semua sekali lah. Kalau ada sekali yang kena Khidir, matilah. Imam Ahmad menuturkan, Abdul Razak bercerita kepada kami, Ma'mar memberitakan kepada kami daripada Az-Zuhri, ia mengatakan, Salim bin Abdullah bin dan Abu Bakar bin Sulaiman bin Khaisamah mengabarkan kepada aku bahawa Abdullah bin Umar berkata suatu malam Rasulullah SAW solat Isya pada akhir hayat beliau. Selesai salam, beliau menuturkan, tahukah kalian tentang malam ini? Sungguh dalam 100 tahun ke depan, tak seorang pun yang ada di muka bumi saat ini masih hidup saat itu. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim daripada Zuhri. Imam Ahmad menuturkan, Muhammad bin Abu Adi bercerita kepada kami dari Sulaiman At-Taimi, dari Abu Nadrah, dari Jabir bin Abdullah, dia menuturkan Rasulullah SAW bersabda sesaat sebelum beliau wafat atau sebulan sebelumnya, tak satu nyawa pun yang dilahirkan atau tak seorang pun di antara kalian yang saat ini dilahirkan kemudian 100 tahun berlalu lalu ia masih hidup saat itu. Ahmad menuturkan, Musa bin Daud cerita kepada kami, Ibnu Lahi'ah cerita kepada kami dari Abu Zubair, daripada Jabir, daripada Nabi SAW, beliau bersabda, sebulan sebelum wafat mereka bertanya kepada aku tentang kiamat. Pengetahuan tentang itu hanya ada pada Allah. Aku bersumpah dengan nama Allah, tak satu pun jiwa yang lahir saat ini yang hidup hingga 100 tahun. Seperti yang juga diriwayatkan Muslim dari jalur Abu Nadrah dan Az-Zubair, masing-masing berasal daripada Jabir bin Abdullah dengan mata yang hampir serupa. At-Tirmizi menuturkan, Ubad cerita kepada kami, Abu Muawiyah bercerita kepada kami daripada Amash, dari Sufyan, dari Jabir, dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, di muka bumi ini tak satu pun jiwa yang terlahir yang hidup hingga 100 tahun. Daripada masa Rasulullah cakap tu lah. Hal ini juga sesuai syarat Muslim. Ibnu Jauzi menyatakan hadis-hadis yang sahih membantah pernyataan bahawa Khidir masih hidup. Kalangan ini menyatakan jika Khidir tidak mencapai zaman Rasulullah SAW, bisa diduga seperti itu, dan kekuatan dugaan ini bisa meningkat hingga menjadi kepastian. Berarti sudah jelas permasalahannya bahawa Khidir dah mati. Dan jika menjumpai masa beliau, kita hadis di atas menunjukkan bahawa ia tidak lebih hidup. Ia tidak hidup lebih dari 100 tahun. Dengan demikian saat ini Khidir sudah tidak ada lagi. Kerana ia termasuk dalam dalil umum di atas. Menurut hukum asal tidak ada dalil yang mengkhususkan Khidir tetap hidup. Hingga ada dalil sahih yang wajib diterima. Wallahu a'lam. Al-Hafiz Abu Qasim As-Suhaili menyebut dalam bukunya Ta'arif wal-I'lam, diriwayatkan daripada Imam Bukhari dan Syekhnya Abu Bakar Al-Arabi, Khidir menjumpai masa hidup Nabi SAW, namun dia meninggal dunia setelah beliau wafat. Berdasarkan hadis ini, perlu dikaji lebih jauh jika Imam Bukhari menyatakan bahawa Khidir masih hidup hingga zaman Nabi SAW. Kena kaji dulu lah hadis ini.
Kata-kata Al-Bukhari. Suhaili menguatkan jika Khidir masih hidup, seperti yang nukil dari sebagian besar ulama. Suhaili menyatakan terkait Khidir berkumpul bersama Nabi SAW dan memberi ucapan takziah untuk Ahlul Bait saat beliau wafat. Riwayat ini dinukil daripada berbagai jalur yang sahih. Setelah itu Suhaili menyebutkan riwayat-riwayat yang sebelumnya yang sudah kami nyatakan daif. Itu pun Suhaili tidak menyebut sanad-sanadnya. Wallahu a'lam. Jadi kesimpulan yang jelas bahawa hadis-hadis cerita tentang Khidir masih hidup sampai sekarang, hadis kebanyakannya adalah hadis yang palsu dan paling rendah hadis itu bertaraf teramat lemah. Tak boleh jadikan hujah lah. Ya? Tak boleh jadikan sebagai sandaran dalam pegangan. Dan yang pastinya Khidir telah pun meninggal dunia alaihi salam. Wa ala nabiyina sallallahu wasallam. Kemudian fasal yang kedua, kisah Ilyas alaihi salam. Kisah Nabi Ilyas pula insyaAllah kita baca nanti. Kita buat dulu di sini. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.